Kayla. Yo, dawg. Chat to dem good, yuh know, bredda. A true yuh talk, man. Yo, yuh know seh a yuh fi get di brawling. Yeah, man, watch it, man. Tell yuh di truth. A real thing, mi friend. Yeah, man, di guy thick, mi friend. Well thick. Yeah, man. Yuh do di tune, yuh know, bredda. Well real thing, man. A gyal deh, she thick, yuh know, dawg. She make her watch her. Think she easy. Thick, yuh know. Seh she name Shake One. Hey, Kayla. Yo, yuh see one night, mi like how yuh dry tune pon her. Yeah, man. Yeah, a bare ratings mi a get fi dat tune deh, dawg. Yeah, man. Dat thing mad. Yo, I want tell yuh seh she want piece a mi, yuh know. Yeah. Yeah. Yo, a so mi know yuh dawg a kwenga, yuh know. Yo, but mi a go mek she have it still, yuh see mi? Real thing, yuh know, man, yo. But mi like her friend, yuh see mi? Yeah. I want tell yuh seh mi like di one black, dark, fat one yuh see deh, yuh see mi? Yeah. Thing, yeah, man, a girl dem mi like, Rasta. She give mi vibes, yuh know what I mean? Yuh just full a express. Yuh see when mi a seh dat? Yeah, man. Yeah, man. Look, boy, man. Yuh see mi a seh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Love it whole concept. Yuh see mi dat? Yeah, man. Di girl dem love Rasta. Oh, yeah, man, man. Mi seh, girl, mi meet one sexy bad boy. Yuh want some boy? So hold on deh, hold on. Bad come to go van. She don't even know. Right now, mi life sad. 'Cause right now, mi deh yah, and mi haffi go and hold out. She don't even know. Yo, unhappy. I hope yuh nah style Governor, 'cause yuh done know seh Governor di boss. And di new upcoming artist, and him a go sell off di thing. Hold on, hold on. So my girl, when di boy deh come back, yuh really a tek him back? A tour man gone pon, my friend. I'm a good, good baby, that girl. Man, nah, this man, man gone wait. I'm a good, good man. A music man thing, and a tour. Hey, hold on, hold on deh. Mi a stand up fi dat one yah. Yuh see dat hairy face one deh over deh so, name Banky? Boy, man look. Boy, man look mean. If yuh ask him, hold on, hold on, hold on. If yuh ask him seh if him have money, can mind dis yah body yah. Him nuh seh nobody yah sick. Boy, man look mean. If yuh ask him if him can maintain mi. But we know we had him, him bright, him body crawling like him want shave. I don't care, mi a seh. Dem body yah expensive, any man. Look how, hello, hello, hello. Expensive. Yuh nuh see a million dollar body yuh have? What we coulda do with him? Look how di body yah thick, him can't angle right. I don't wonder when him spider. You know what I tell yuh? We coulda do spider. Him hairstyle thick in him. Hard to look for. But mi tell yuh, I culture, yuh are di boss now. A mi fi tell yuh. A mi fi tell yuh. Money inna pain. Like that. It's a real talk now from a big man level. Yeah, girl. Jelani, him talk di truth, him body nuh hot. No, no, look good, girl. But hold on deh, yuh mi sister, yuh know. And everything, yuh see mi? But yuh haffi really trust a youth deh. Yo, mi like him, yuh know, and feel like something a go deh with him, like, I see single life so much. Give him a chance. It's a different chance. Tired of single life. No. Single life sad, single life, single life sad and boring. From, mi nuh want him hurt yuh, yuh know. If him hurt yuh, yuh know, mi haffi go puff him chest, yuh know. Yeah, mi a seh no, mi a mi own big woman still, yuh know, and mi know how dem ting deh go, and mi feel seh mi fi learn off a my own mistake. Well, mi all understand that. But I'm a good, good cousin, yuh know. No, that's But guess what? Yuh a mi sister, yuh know. Yuh a mi sister, yuh know. Yuh go through it with Glenroy already, yuh know. And mi nuh want yuh go through it again, yuh know. So yuh haffi just be serious and mek up yuh mind, yuh see mi? And yuh haffi reason with him too and mek him know weh yuh go through and yuh nuh want go through it again, yuh see mi? True that. Yeah. A good while now, mi and him a link, yuh know, and him seems to be a good youth, so mi feel like seh it can work. Yeah, yeah. Well, if yuh confident in him, yuh see mi, yuh can give him a chance. But if him hurt yuh, yuh done know seh yuh know mi haffi go puff him chest. Yuh done know mi haffi go dress. Yuh done know already, 'cause we are real girls, and we haffi wine, yuh see mi? We haffi wine. We don't take no bullshit from no man, yuh see mi? No, no boy. No boy can mash up my cousin. Yuh know seh mi a Taliban.